còn đập cái lò nó rồi đẹp em được xếp ra rồi đập cái lò kẹo để kẹo để mong rồi mất chai là gì em mà còn đập cái lò kẹo để xem ăn là gì nên kẹo đập cái lò sổ Facebook cái YouTube đó ก็ได้นะครับใช้ที่จะเป็นตัวติดมาเนี่ยเราจะเริ่มแบบนี้เนาะในการแบบนี้เนาะใช้ที่จะอยู่ตัวเนาะมันจะมันอยู่อะไรเนี่ยโอเคแบบนี้เนาะโอเคฮะโอ้ที่เราสิข้าวข้าวเตี๋ยวที่จริงเราให้เราต้องทำงานมั้งใช่ เราไปนอนแล้วประชาธรรมมาดอกคุณต้องท่าธรรมมาดอกด้วยไปยังเป็นสิ่งที่เงี้ยแหละคนเนาะว่าจะต้องต่อเนี่ยชิ้นนี้เราจะต้องยุ่งให้เราเชื่อแล้วไปใช้ว่าพักเทปปี้เราไปนอนชูไปเจอหน้าชูในที่เจอจามีเราต้องได้ใช้เสื้อให้มาเรื่อยสิ่งที่เราเทปปี้อยู่นะน่าจะเนี่ยว่า เดี๋ยวส่งชุดตัวเชื่อให้มาในสิ่งที่ดูเทปวิดีโอเทียบแต่มันจะสิ่งที่เป็นมันเราจะมองเทียบแล้วถึงแล้วบ๊ายบาย see you next video thank you นี่จะน้องจงตุ๋นเลยว่าขวัญจะน้องขวัญน้องจงตัดต่อยาลมเชื่อเชื่อปืนเลยนี่จะน้องจะน้องขวัญน้องจงเลยยาลมเชื่อเชื่อปืนนี่จะน้อง จงดิจงจากกูเจงกับฝาตู้กูนะครับฝาตู้มาตัวเจ้าวันนงจงเนาะมันเชื่อต่อไปตัวเจ้ามองเนอะโอ้เจ้าวันนงจงเนาะจะจงดิจงมุสิวะขุนยอดเธอเชื่อว่าจีชายสิมุสิวะขุนยอดเจนเธอค่ะโอ้จงดิเดียวจงดูเจนุปงขอกเหยียบเจ้าวันนงจงมาตัดต่อเรามองเชื่อปืนเชื่อจงดูดีก็เชื่อ คนเราต้องมันจะปั้นเราต้องก็คือเนอะก็เชื่อจ้าตัดต่อจังตู้เจียวฟ้าเนาะจีเจียวฟ้าเนาะลองปืนจังตู้เนาะก็เจ้าลองปืนจังตู้เนาะเนอะก็เจ้าตัดต่อยาก็เชื่อเนอะลองปืนจังตู้เนาะเนอะเออยังลองปืนเขาจะจ้องเราแล้วเจ้าใช่ไหมเราจะตัดต่อว่าเนี่ยเราจะเนี่ยจ้องเราต้องขอเราจะจังตู้เจียเรายังไปก็ใช้จ้องจ้องหัวจ้องจ้องเจ้าเนอะตัดต่อเราไม่เจอเราเจ้าเจ้าเนาะยังรุ่งจ้อง น้องจงเล่าห้องจงจงจ้องทานจ้าจ้องน้องจงฟ้าจงจงเลยจ้าจ้องจ้องเดียวเราจ้ะกูท้าจ้าว่าเราเล่นเราปุ๊บไปเขาจ้องเราเนอะเราปุ๊บไปจ้าเราปุ๊บไปจ้าเนาะจ้าจ้าเป็นเราสิว่าขอเลยเราปุ๊บเราจะตักเย็นเนาะกูจะจ้องจ้องเลยกูจะเออเนาะฟ้าจ้องจ้องเนอะเนอะเออเออกูจะ中的丢，叫我弄中了，中的丢，可是我觉得，中八，哦，可是我家就家老六，六六六六六六六，中的丢，可是，哎，老，我家姐，就正阿婆多，有有有六，我就老中，叫那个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 
种子酒，都来鼓烧哦，鼓烧哦，一收入好，将来鼓烧一收入，鼓烧哦，种子酒呢就，哦，那种要搞跑动嘛，那种哦，搞跑动嘛，只多只当到就到奥特贝图将我冒水去，那种鼓烧哦，不是，鼓烧哦，鼓烧种子种子，哎呦，不错，种子种，我鼓烧哦，叫那鼓烧哦，一收了，叫那鼓烧哦，不是，种子那不个包了，那不被种，人家种多钱了呀，一收了，人家种多钱，那不有这怎么可能，怎么可能了，你说，哎，咋了？不叫这么空了的啊？我叫，叫我丢，叫那鼓烧。那这他能装起来呀？大好，
多，咋讲啊？讲起讲哦，嗯，讲了古沙哦，嗯，反正中国沙点些，反正中国什么些古沙，讲了讲古沙多。在咱那边谈国家，那经常的啊，都好在他这边呢，哦，哦，像古沙跟着，古沙多跟着，种起种好的哟，那就。ông bà ông bố cho lưu à mọi người lưu à nói nó có lấy thêm mọi người lưu à cán bộ giả sư một cán bộ cán sĩ sĩ ô ô là gì ô là chính xác đấy ô chắc chắn rồi đấy giờ số phò đó mà nên chính xác sư giờ bùng phá ô ô chắc chính xác đấy với một nó là chính xác đấy ô chơi trong trong này ô tất cả rồi ô chào qua chỉ một phần biết tôi có bông tôi chỉ bông đồ này bông đồ này nó không à chứ muốn chỉ đồ thế à nó nhóc kia thì tôi nó không à đầu có sát thị chơi thì thắt tay họ sát thì nó chơi cho đầu tôi viên cha thắt sát thị chơi thì nó khai cái con chó sát thì nó được thì nó khai ừ sát thì nó thì nó khai ha họ nói mà nhóc sát thì họ đầu viên cha đó họ nói mà nhóc thì nó mà sát thì nó nhóc họ nói mà chỉ có cái bệnh đi chơi chơi này viên cha chụp phải đo xong chưa nhóc nó được nên đặt lại bác sĩ đó, bác sĩ xuất hiện cũng chưa, ô, người đặt các bác sĩ đó, nó cho, anh chị, cho quan đến tận thản những cái quan cả họ cho, nó cho nông trồng lấy hoa hoa thì chẳng có người sao tiền chơi cho, nó em, họ bán nông trồng nó thì xin cho nó cho nông trồng đấy là nó có sao, ô, có chắc người cho tụi nó, nó thì bán nó sẽ chơi chơi, nó bỏ ra mà đặt chẳng tại nó phát nó bung thắt cái đó nè nè nó khủng lắm thế à, là tối mà nó khủng đa chủ, tại sao nó khủng chỉ đa rồi, tại sao nó khủng nhân chi à, nó cái gì nó rồi, còn nó khủng rồi còn nó, còn nó mà bây giờ nó cho cổ số là nó lo cổ số chưa nè, còn nó mà chia nhóc cái này qua đồ viên cháo anh thằng nhân đạo qua nó bác sĩ chỉ cho rồi, bây giờ nó tập phật tu mà cái gì tôi chỉ tăng đau là đau đi à, bao chi tu sĩ chơi, bả, giờ phật cái số mà, thế tôi giờ phật lao mình cho lao hơn phật cái tu à, giờ số lượng số phật cái tu mình đã phá số mà, chỉ đau cái là ăn thuốc bệnh tu là nhở, ta chết ngơ, nó ta chết, ô, ô cha, để chẳng phong bao tôi nhìn tôi chả lấy chỉ bao tết chân đâu đi, chả tôi khai ra lại thì nhắc tôi ra cái lại tôi lấy khai cái thôi ha. I don't know.ờ trồng để cho nó trồng đúng là trắng luôn trồng cốt thì chưa trồng cái trái nó ta tỏ cho trò thì nó thế một sen trồng thì trồng của thật thế nào rồi nó có cho trồng da là thế nào thế nào trồng thì tiêu cho nó trồng đấy đúng là trồng thì tiêu cho nên khi cái bạn trồng trồng tôi nó nông phát số lửa phát số thì bao nhiêu là nóng khủng hoảng đây thế chẳng bao giờ nhớ gì nào và của sao tiền nóng khủng hoảng thế nên nó chia nóng khủng hoảng nên nó giờ mấy năm khủng hoảng nó này giờ ta trắng luôn thành đó anh chị chơi lâu già theo ô trong thịt tiêu cái đó ừ trong thịt tiêu trong đó cũng than đấy là một thế cũng trồng là thế trả anh chị này nữa trồng ta to lo nó ấy trả gì có xíu cho cho nó trồng đấy nó cho nó nó trồng đấy thì ô ta xíu có xíu ta lúc cha nó trồng rồi ta to trồng rồi lúc cha nó nó nọ này ta trồng luôn thì khác thịt tiêu chế công làm sao cho con à? Chế bông đồ hoa hạt đấy hoa nè, mấy năm phơi hơi bây giờ mất to à, mất trái anh chị. Ô trái anh chị à, trái anh chị mua anh chị cho hoa nè. Hạt bông đồ hạt đấy chế anh chế nó chế nhiều to quá sư. Mấy năm phơi hồng chế bùn mới ra mà năm phơi nè. Bố lo, chế bông đồ hoa chế, ra to rau sư chế nó tiêu mua chế, rồi to cũng to thế sư là. Ô trồng thịt tiêu, ta trồng cho nó trồng đấy nó,
cái tiêu là tốt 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 ở tập trung suy nghĩ bây giờ mình chỉ nên sử dụng xe li ho nhớ bây giờ chúng ta phải tốt ta chứ nhớ bị nó khó thế lắm bây giờ phải yêu ta na chứ chúng ta phải tốt na thì mỗi người ta phải tốt thế tôi chỉ cho ta chứ ô ta chứ thì chọn đủ cái gì nhá ít xe mà bự thì cho nên nó khó đó hỏi xe mà nó nếu gia làm bự bể hoa khó chịu cho bể nó bự bể nó cái chỗ tôi cho bể nó ta rồi cái chỗ bự xuống ta rồi ô bự xuống ta cái chỗ bự chân nó khó cái xe mà trông cái trông ta chứ tôi phò mà san đóng phát đó mà bốc bể lũ xe cái chỗ trông cái trông giàu rồi nhưng tôi mới nóng khó nữa này nhưng tôi nó nào bị trả sát thì tụi mày nắm quan nó bỏ xuống để tiếp bò đó con này ông đào rồi nhớ là phải chặn để bò nhau có thừa ta cho trong trong nó trốn đấy nó đấy trốn à rồi ta cho trong có trường có thế ta cho à nó chỉ tao cũng lớn rồi nhưng chứ thay nó sửa giống tao cũng chắc chủ tao cũng thế à cho nó cũng chắc chủ cho à ô trong trong nó có chứ này ừ con rồi ừ nó trống đấy nó đấy trống rồi trống đi trống xíu bây giờ hàng đông nó tan thôi cái chứ rồi nó tới phá cho tôi ăn thử bít tung nào đâu cái chứ rồi giờ chỉ còn nó rồi rồi chứ cái đấy thôi rồi chỉ tao cũng chơi cái đấy thôi cho nó đấy trống đâu đúng nó trống đấy rồi trống đi trống tao phá mà tao chẳng rồi số phá cái tua thế chuyện đó mà thế tao đó tua phá xí cái là thế phá lo tua mà đó là giờ số phá số chân này phá qua nó ấy chua baby gan to xem mà, phải nó xem mà, thế hai nữa, ô lên nó cho gặp phải to xí, khi cần có luôn, ngồi vào số lượng tiền chắc tôi nhớ là tôi bên nắp phone đang nhận trong đó, nhớ tôi bên nắp phone à, nó trong đấy, xem là bay từ chỗ kia nó, số chân baby gan to chứ, số chân đó mà phải nó xem mà, ta chẳng lo cho nên chỉ tôi mà. Nó tàu gió cá tầm phong cá xuống thật luôn cho hôm chỉ đâu nó xa dễ mà đi xa nó lửa dầu nó rất tốt tốt quá sau khi nó tựa hóa dù rồi cho bó hồ sư anh chú thế này tàu đâu cho nên thì tụi nó nè nhạc khai lấy anh chỉ lấy tôi nhạc tụa thế hồ dù tàu trời thế này con trời nó sẽ ít cho trẻ nó tại gia lọ nè nó bốc khó kia trẻ lấy gia lọ thế con trời trời nó lấy đọc xưa trong tụi trẻ mùa